Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Jazila Tunawali, NPM 219010134 dari kelas PGMI 5C. Untuk memenuhi UTS Teknologi Pembelajaran, saya mengambil dari internet, yaitu dalam judul Isu dan Trenda Terkini dalam Teknologi Pendidikan. Ini adalah peta konsep dari isu-isu dan trenda dalam teknologi pendidikan yang bercabang dari 4 tersebut. Yang pertama adalah tercipta terpelihara, yang kedua keselamatan, yang ketiga kerahasiaan, dan yang keempat kawalan kendiri. Pertama yaitu hak cipta. Terpelihara hak cipta terpelihara atau copyright merupakan hak eksklusif yang diberi oleh undang-undang kepada tercipta atau penerima haknya untuk kawal pengeluaran semula atau berbagai bentuk penggunaan hasil ciptaan sesuatu tempo. Hak cipta adalah berdasarkan premis bahwa pencipta mempunyai hak kepunyaan terhadap ciptaan mereka. Undang-undang hak cipta menyediakan perlindungan monopoli secara sah kepada mereka yang mencipta ide atau pengetahuan. Cara untuk memperoleh bahan untuk pembangunan, perisian atau multimedia tanpa melanggar undang-undang hak cipta yang termasuk yang pertama, mendapatkan hak untuk menggunakan bahan-bahan yang telah mempunyai hak cipta. Yang kedua, menggunakan bahan-bahan yang tidak mempunyai status cipta yang tepat atau publik domain material. Yang ketiga, membina atau mencipta bahan itu sendiri. Yang keempat, mendapatkan kontrak atau perjanjian untuk menggunakan bahan asal. Kedua adalah keselamatan. Dalam bidang pendidikan, aspek keselamatan amat dititik beratkan adalah menjadi tanggung jawab pendabdir sekolah menyediakan persekitaran pembelajaran yang selamat. Peranan guru penting dalam mendukung aspek kebajikan dan keselamatan murid, karena pengajaran dan pembelajaran banyak berlaku di makmal, komputer, dan bilik teknologi. Kepatuhan kepada peraturan-peraturan keselamatan ketika berada di makmal dan bilik teknologi perubahan diamal dan dipatuhi oleh setiap pengguna. Memandangkan setiap makmal komputer dan bilik teknologi sedia dilengkapi dengan perkakasan dan peralatan elektrik dan elektronik. Aspek keselamatan diri serta keselamatan peralatan dalam makmal dan bilik perlu dipelihara. Perkakasan komputer seperti monitor, papan kecil, tertikus, unit, sistem audio, pencetak, proyektor overheads, dan lain-lain perlu dijaga dengan baik. Begitu juga dengan perkakasan teknologi seperti television, sistem audio, perekam video, tidak ketinggalan perlu dijaga dan dipelihara dengan baik. Yang ketiga adalah kerahasiaan. Kerahasiaan yang dikaitkan dengan teknologi adalah penjagaan dengan pemeliharaan rahasia maklumat teknologi sesuatu bahan, alat atau objek. Bahan tertulis seperti peta topografi, pelan, model, graf, lukisan, dan bahan alat yang mengandung suara seperti pita dan perakam, film atau negatif, alat-alat yang mengandungi image yang boleh dirahasiakan, diperbanyak atau diulang pengeluarannya. Difahamkan, tahap kerahasiaan yang rendah akan mewujudkan konflik nilai hak pribadi atau privasi dan kerahasiaan confidentiality. Terakhir adalah kawalan kendiri. Kawalan kendiri merupakan suatu ikhtiar atau kehendak diri terhadap tingkah laku, tindakan, dan proses-proses pemikiran. Kawalan kendiri berpusatkan kepada kebolehan seseorang untuk menekankan kuasa akal diri terhadap segala rintangan yang menyekat tindakannya. Sejak kecil lagi, kanak-kanak dilatih untuk mengawal kendiri. Akan tetapi, pengalaman dan pendedahan kepada berbagai media boleh mempengaruhi serta mengurungkan kepastian murid untuk mengawal diri dengan berkesan. Pada zaman perkembangan teknologi maklumat,
dan komunikasi, setiap individu perlu mempunyai kawalan sendiri terhadap tindak tanduk sendiri. Kita mempunyai tanggung jawab diri untuk mengurus dan menggunakan teknologi dengan baik demi mencapai keseimbangan dan integritas sebagai anggota dalam keluarga, masyarakat, serta warga negara Malaysia. Segala akses kepada teknologi maklumat dan bahan bercetak serta media ialah suatu keistimewaan dan bukti suatu hak mutlak. Oleh karena itu, setiap individu harus mengikuti prosedur dan etika penggunaan bahan dan teknologi. Trenda terkini dan masa depan teknologi pendidikan. Yang pertama, pembelajaran elektronik. Jenis pembelajaran ini juga dikenali sebagai e-pembelajaran. Perkembangan ini merupakan satu kemudahan alternatif untuk menyampaikan maklumat secara elektronik kepada semua pelajar di luar kelas formal. Dengan perkembangan ini, seorang pendidik dapat menghubungi dan mendidik kumpulan kecil murid, tetapi bilangan yang akan dilatih adalah ramai. Internet dan komputer merupakan resource utama untuk melaksanakan e-pembelajaran karena komputer adalah alat penghubung ke internet yang mengandung berbagai maklumat yang berguna kepada murid dan guru, terutamanya dengan aktivitas pemerolehan maklumat untuk penyelidikan, penerbitan, dan pembelajaran melalui internet semakin meningkat. Yang kedua adalah media tradisional masih relevan. Smaldino et al. 2005 telah menyatakan bahwa ramai guru ingin melupakan media tradisional dan memberikan fokus kepada teknologi baru. Namun, demikian pemikiran ini adalah tidak betul. Para pendidik haruslah terus menggunakan media tradisional karena antara jenis media ini lebih memberi manfaat membandingkan teknologi baru yang lain. Yang penting adalah guru harus bijak dan memilih berbagai media yang sedia ada dan yang terbaik untuk merangsang pembelajaran. Seperti contoh, kebanyakan bilik darjah masih menggunakan papan kapur atau papan putih. Begitu juga dengan OHP yang masih berkesan sebagai alat bantu mengajar yang dapat menarik dan mengekalkan minat murid walaupun terdapat teknologi digital dan komputer. Di samping itu, buku teks dan bahan bercetak merupakan alat pengajaran yang paling populer sehingga sampai saat ini. Yang ketiga adalah murid pengajar guru. Peranan guru dalam pembelajaran kian berubah dengan bertambah dalam penggunaan teknologi di dalam bilik darjah. Walaupun tempat guru tidak dapat diambil alih oleh teknologi, akan tetapi guru telah berubah daripada seorang penyampaian maklumat kepada seorang penyelaras proses pembelajaran. Tambahan pula, guru juga akan menjadi fasilitator, mengurus dan penggerak. Murid dibantu dengan cara mencari dan memproses maklumat daripada berbagai punca. Pada masa ini, guru menjadi pembimbing di sisi murid, bukan lagi sebagai penyampaian di atas pentas. Dengan ini, permintaan untuk guru yang mempunyai kemahiran komputer kian meningkat. Oleh karena itu, yang demikian amat penting untuk guru berkemahiran dalam menggunakan alat-alat elektronik agar dapat memudah cara murid menggunakan alat-alat elektronik serta dapat mengekalkan minat murid dengan berbagai jenis media pengajaran. Daftar rujukan dari isu-isu dan trend terkini dalam teknologi pendidikan. Terima kasih disampaikan. Berikut adalah presentasi dari saya. Apabila ada kesalahan kata atau tulisan, mohon maaf dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.